Pamiarsa, pandemi janten sampun ngreredang Gerakan Literasi Sekolah utawi GLS, sane sampun kalimbakang daweg warsa 2015 ne lintang antuk ikon 15 Menit Membaca. Lempas saking pandemi ring jagate, GLS kakantenang durung sida nglimbak becik, inggih punika nelebang literasi ring sajeroning pamargin peplajahan sane sida kalaksanayang antuk terintegrasi malarapan belajar mengajar PBM ring kelas. Akademisi I Wayan Artika maosang kantun wenten makatah kakirangan GLS sane ngawinang durung sida nyihnayang asil sane kaaptiang, inggih punika mijilang sekolah literat sane kasokong antuk budaya literasi siswa miwah guru. Sangkaning kantun wenten angga guru sane ngluputang GLS santukan sayoktiannyane guru inucap durung literat. Mungguh ring kawijakan Gerakan Literasi Nasional utawi GLN, kawedarang panta selanturnyane saking GLS inggih punika ngintegrasi literasi antuk mungguh ring pembelajaran utawi peplajahan. GLS nenten sida mamargi, santukan guru nenten uning tata cara nelebang integrasi literasi ring peplajahan. Asapunika taler kawijakan literasi saking Jakarta, pamekasnyane majeng GLS kakantenang durung tedun. Pemerintah nerbitang samian buku pelajaran sekolah ring penerbit negara utawi balai pustaka, raris samian buku peplajahan kaicen label milik negara. Kawentenan puniki janten mapaiketan sareng literasi, inggihan ring prinsip dasar penyusunan materi pelajaran inggih punika, wentuk teks sane ngenegepang literasi, wentuk buku peplajahan sane marupa buku teks utawi buku bacaan umum, ngawinang model utawi tata cara guru ngicen peplajahan miwah indik siswa melajah ring sekolah. Mungguh ring masa kurikulum 1975 antuk buku pelajaran sane malabel milik negara, kalimbakang antuk siswa ngwacen ring kelas. Malarapan ngwacen inucap, siswa sida molihang panguruhan. Indike puniki pinaka pahan utama praktik literasi. Salami siswa ngwacen kadadosang parikrama pokok, kapertama miwah utama, kelas sunyi sajabaning SD santukan guru nyobiahang antuk teknik membaca suara. Antuk selanturnyane, guru ngicenin pataken indik materi tur nguduhang sisia sida nguduhang ringkasan, nlatarang kruna sane meweh, utawi wantah nakenin sisia indik materi sane kadautin. Punika mawinan malarapan peplajahan sane kadulurin antuk ngwacen, sayuaktinnyane guru sampun ngajahin nganggen metode teks, sane ketah kabaos pembelajaran berbasis teks, ring kurikulum warsa 2013. Ring warsa 2015, antuk jalaran GLS, sekolah sampun sayang uning indik kawagedan literasi siswa dahat kirang, santukan widang pendidikan nenten naenin numbuhang ipun mangda madue budaya baca. Ring tengahing kahanan puniki GLS ngaptiang pacang sida nadosang sisia literat, berbudaya baca tulis. Bali Post nguningayang.